¿Cómo es? Integral de x partido x menos raíz cuarta de x. ¿Cuál es el cambio de variable? El cambio de variable x igual a t cuarta. Derivo. Diferencial de x igual a 4t cubo diferencial de t. Y ahora sustituyo aquí. Si x es igual a t cuarta, Te sale. raíz cuarta de x sería t, ¿no? Entonces me queda la integral de 4t cubo diferencial de t Partido partido. de cuarta menos t. Eso suena por parte. Por parte. Sí, ya, algo abajo. Claro, te queda t T, partido T. t cubo, t cubo menos t menos 1. Quita uno. ¿Cómo? Que quite uno. No lo puede acabar, ¿eh? No. Sí. ¿Sí? Sí, claro. Puedes ir simplificando. Es que todavía no me da igual. No lo simplifico. No, pero va. Me voy a complicar. Y ahora, eso se puede factorizar. Pero si no lo simplifica, llega a lo mismo, ¿no? Para eso está simplificado. Oh. Bueno, queda esto. Queda integral. Ah, no, no. Ya está, ya está. No hace falta. ¿Por qué? Porque yo puedo sacar el 4. Y arriba tengo la derivada de lo de abajo. ¿Sí? La derivada de lo de abajo es 3t cuadrado. Me falta el 3 aquí. O Me sea, quedaría 4 tercios. 4 tercios por la integral de 3t cuadrado partido t cubo menos 1 diferencial de t. O sea, 4 tercios, la integral sería el logaritmo neperiano de t cubo menos 1. Y deshaciendo el cambio de variable, sería ¿Y lo raíz cuarta de x cubo menos 1.